Kecengsi Executive Meeting BJYM Duarbaguri Mondol Committee Aru Atumpen Pirangkiame Kang Nipon. Pinini Pai Porni Lakhain Kortrok Duarbaguri BJYM Mondol Committee Atumpen Deithor Moniram Langni Auditorium Holalong Pirangkiame Kang Nipon. Bharatiya Janata Yuva Morcha Mate BJYM Atumpen Pini Deithor Moniram Langni Auditorium Holalong Pirangkiame Kang Nipon. Anpartami Bangso Kecengsi Executive Meeting Kepado Ponalong Mai cari pon mei puro menteron lapen bangsolong kacitong dot sarkoirong par Duarbaguri VDC Chairman Sarsing Tiso IK BJYM in charge Duarbaguri Prabhari Protein Tiso Member IK BJYM John Kathar VDC Member Protimarong Parpi lapen penangan ketheke dingatung cetong don Bangso Kecengsi Executive Meeting Duarbaguri Mondol Committee Atum MAC mati IM Richardok biapan sitame akiro piponsi mesen pen may pacul pon. Lason si bangso pit puthot BJYM Duarbaguri Mondol Committee atum pen perang kiamai ini pon tu. Koson si keklem kedam pon nangji lapen aron an sitame cingki cingwai pon. Tangte bangso puthak arju pon sinang. Arpiglo pini nang litung media putung abitung hoi phantame nitum long press meet long chetong report pen duntu nitum pini jo kachup hapon Sondaksi district pen general secretary Prabharit mate in charge lo tiso ke hai la pen haputa alang li ko in charge hapu alang li da tiso lo se pini nitum ka chingwai lam thegela hello nilitum nilita penengsi first time lang BJYM long mondol president ke la si nili chichak lo je ju last time kita tang ansu se si nilitum kam claim on po nitum Sondaksi nitum mesen pen mane nitum Sondaksi local committee nitum non la so within la so mansong nitum humridam pen nitum Sondaksi kosonsi nitum ongdung mane juneng ansu se nitum kosonsi BJP che bahai nei ma nitum kosonsi vote long nei ma nitum la hai puthak nitum local committee nitum dam pen nitum chethan nam po chingwai nam po la si nitum la hai si pini chingwai pon lo la si nang media hoi ke pachatha kangtung mate ke than kangtung ge la halo nitum mun an pen Jepang tang mon po Sondaksi choro part pilo nitum EM local EM sa Richard tok bi phanstami harang litum nitum han po an mane kuson si conversation nilitum pen alang li nilitum youth tum han alang li tum han important nang no apa nilitum tome alang li phan Sondaksi ningchit heu nilitum han Sondaksi kibang jilang ani anda me nilitum han initiative mate nilitum han importance nang en pon pubosi nilit tum alang li phan ningchit hepon lo si laan hen lo pini Duarbaguri constituency along Duarbaguri youth atum ma BJYM lake BJP youth wing pusi cipulo pini ladak nitum executive meeting dolo lapen nilimen ke Sarsing Tiso ne general secretary BJYM is Karbi Anglong district committee lo ini ne ladak nang chetong don ise observation ai sab sin nang chetong lo lapen Duarbaguri long in charge of banke nili phansi nang pek polo district pen lapen co in charge of banke lapu nili dung dolo lapen ladak Duarbaguri along Yuva Morcha a president alang li teron sang holo pini laso executive meeting pen nili ka thek tekang long nili observers ahin pen ateng pen ka thek tekang long pulo tangte ladak Duarbaguri along Yuva Morcha intang upuni ningji thepon lo lapen ladak pini ne attendance ke ana teng pen pulo tangte youth atum jitu la pini ke nitung executive meeting laso executive meeting ke nitung ke public phalaan pule ke hangjia program kali lage jitia ba ladak leader po ka chikrong ma leader po ke chiman latung si pini ke ladak ching tong chaji lapen laso executive meeting along ke je athepi si nitum chingwaji athepi si chithanji ye Yuva Morcha koson si claim lima koson si dam lima la si chithanji la si pini ateng polo tante nil tum attendance ateng pen polo 95% ke pini attendance do dag youth tum lapen nili si bang la dag Duarbaguri homosti long si ka chorot kangtung do la bangke je non mat MEC mante EM alang li sar Richard Tokbi alang youth tum pen isi corporate ki do thek ajoini si dag youth intang lo ni ning thepon lo lapen la an se alang youth atum long an se corporate long an se chirap dun lang pu bangta ni ning thepon lo lapen
non Yuba Morcha atum isi circular pilo district and circular pilo mondol committee afan circular pilo lasa circular ke apuling tim dan itum committee sengji bang phokep committee sengji aprang na kiseng tang dolo laso kiseng tang adim bang non reshuffle proipo lapen non next MP election abangke nitum dak duar bagoria bangke aprang MEC parpik lo pini nangli tum media putung abitung hoi phanta me nitum long press meet long la chitong do pot apen na duntu nitum pini jo kacho phapon sondak district pen general secretary probharit mate in charge lo tiso ke hai la pen haputa alang li ko in charge hapu alang li da tiso lo se pini nitum ka chingwai alam thegela han lo nili ta peneng si first time lang BJY am long mondol president ke la si nili chichak lo je ju last time kita tang ansu se si nilitum kam claim on po nitum sondak si nitum mesen pen mane nitum sondak si local committee nitum non la so within la so mansong nitum humridam pen nitum sondak si koson si nitum ongdung mane juneng ansu se nitum koson si BJP che bahai nei ma nitum koson si vote long nei ma nitum la hai puthak nitum local committee nitum dam pen nitum chethan nam po chingwai nam po la si nitum la hai si pini chingwai pon lo la si nang media hoi ke pachatha kangtung mate ke than kangtung la halo nil tum mun an pen chepang tang mon po sonak si choro part pilo nil tum em local em sa Richard tok bi phans tami harang li tum nil tum han po an mane kuson si conversation nil tum pen alang li nil tum youth tum han alang li tum han important nang no apa nil tum tami alang li phan sondak si ningchit heu nil tum han sondak si kibang jilang ani anda me nil tum han initiative mate nil tum han importance nang en pon pu bosi nili tum alang li phan ningchit he pon lo si laan hen lo Mukim arat atum towar kahe no aputhak tangka kachirung pen towar kachi selam BJP asorkar atum ke poriborton asorkar pusi kachi pupu lapen ke chakloti charkli phititi puta ningjeje bonse tami jirikindeng arat atum aphan ke bangso alam the abangke cheko ke derason mate mangmun kahimanason benban mandet binong ason lasi West Karbi Anglong district jirikindeng aton ke parlo mukhima rongara datum adon mekar chepang rumsi edon pen pharohinia tang kachirung se pinini 5 hoarni towar pipen mukhima rong an kilometer troksi an JCB pen kahino adimalong longli harlong thok ponsi alang lituk Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CM Dr Tuliram rong hang lapen yem rina terang piap tuma phansi tami puthot kachuning ripon pado lasi alang litung kaning je ponalam the RJ Senan salam putar bagai nilitum coba si calanan kabupaten masih rongat jam saran dua anu pencing wai cai se pulang ni nanti dah puji top pukul press nang bu si cing wai pun loh pada sekarang panambang bang selami pun nang cak lah ya bang selami matong ni jalan masada di si itu mengai calanan kabupaten salam pon beri loh itu merong pencing wai loh nili bangai ke thekdun long tang bulote avela stami alang li kidam tang MLA election ho alang li Rup Singh Tiron alang li bustami labangso mukim tu jirkendeng mate rong ni hang la kilometer nerkap sirkap do labangso tawar nang semarji pusi alang li cicak tikang la a video tanil tu melong dalang alang li kaning jitang alam postami la se alang li tanang semar me pu bang alang li ta pu pes tami la dak nil tumarong pen BJP long claim non bom worker tum bastami alang litum tadam pen alang litum pen alama teng bulote nang semarji stame kider ki prabang chini ne delo busi alang litum phan asolam sinang pudun pusi abirta long hel si kone ki pravin ne bang chini ne delo lasi komentu ne bang nang semarji la bang chini ne de posi mina tangka cirung masih pini ya pustame labang so sai bang deng ponang kok sarkar bang ke non mat ke nil tum liha bihek pen non an lo stame thekdolong la ningkaning ko rapot trok dulu labang so tawar li stame lan arta nang le lo stame tini arnian tame government pen tini harlong nang e thok puta thekdolong le pin lang nil tum si ningkan thom plia prang pustame aku pachuning has tame nil tum minasi ciselam lo tawar kisung ke mithang si cichini apa si minasi tangka chuning busame idon pen phareni pharothom chirong sinil tum chisimar
pini arni si biada bang ke dak nil tum rong si mukim arong pensi ci semar lo sami abir ta bang ke atake dak jer kendeng along ke dak si min tahun lo lapian hithi kulat bos tami ladakan co amreng parai saruca lum sajar rong parbi kadogawe lapu rong nehang thaskai par ke dak jeri langso la kadowe rong thompli pho ans tami hithi ke ladak lo tuwar ta lalo la soposi alang le tum pan tami nil tum birta pilo asi kadowe ci rung cerek pen le tum la bangso tuwar ke ci semara na mo gomen nang bonai lo tel ge meong chot lo sami nang bonai ni aprang ta kisung ke imenalong si dokok posi la bangso kisung pen ci pajo ponang posi kadowe abirta bang pila blos tami tangka puisa nil tum long piniar non bang nang le dundelang la pini bang ke no tum arong si pensi ci semar lo